Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik lagi bersama saya. Kali ini saya akan mukbang nasi sebanyak ini. Porsinya banyak banget. Sama telur dadar. Sama ini sambal, tempe sama terong. Cukupnya ada ya. Mari kita akan coba. Harum sekali nih guys. Pedasnya pasti mantap. Sisa sedikit kan, taruh bawah aja. Mari kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Pedas dan nikmat. Tempe guys, kalau udah disambal kayak gini, mantap banget. Atau nambah nih nanti. Terongnya juga nggak akan kalah.
sebenarnya sih, yang kayaknya nggak cukup. Biasanya dua biji sekali makan, ini cuma sebiji karena udah habis. Pedes guys. Tapi rasa pedasnya kalah sama nikmatnya. Nikmat dan nikmat. Telur dadarnya rasanya sayang, mau ngabisin. Nambah guys. Tapi nasinya tinggal dikit sekarang. Ya. Jangan apa-apa. Yang penting mantap nikmat. Masih ada. Guys, minum dulu ya. Oke, kita lanjut.
sayang guys. Tak tersisa, lauk habis. Alhamdulillah nikmat. Oke, baiklah. Kenyang guys. Oke, baiklah, saya akhiri mukbang kali ini. Terima kasih kalian yang udah nonton dari awal hingga akhir video ini. Kalau kalian suka jangan lupa like, terus komen, subscribe yang pasti ya. Share ke orang-orang dekat kalian atau teman-teman kalian. Makasih. Bye-bye.